500, 600, pero él no cree parte de 700 gramos. A veces son machototes. The project began with workshops and educational activities at the Primavera Forest Training Center. ¿Qué cazan estos animales? Por ejemplo, las aguilillas que tenemos aquí. Conejos, roedores. Ah, ya sé, es que cuando tienen su pata tienen sangre. Y es porque comieron. En la bajada. Nosotros a la hora de que vamos a hacer la liberación, vamos a decir, se van a hacer monitoreos. Monitoreos en el área protegida por la persona. ¿Alguna fila? Ahí hace la fila. ¿Qué tal? ¿De qué? Ahí viene. Mira, Dante, viene. Dice, oye, es que, a ver, Que no tengo nada, quiero de nuevo. Tengo la cachorrita y la lleve. Con el brazo fuerte, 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 fuerte. Más arriba, más arriba. Eso, más arriba. Eso, así. 7 a.m. the next morning, December 13th. Entonces, si vemos algo y alguien sabe nombre en español, lo buscamos como nombre científico para que lo ubiquen en el listado. ¿Sí? Se parece. Se parece. El 16. Hay la primera rama horizontal a la izquierda, como a 1 metro separado del tronco. ¿Es más grande que el diario? Sí, es más grande. Aquí está bicolor, esa no andilínea, está acá. Mira, aquí está. Y talacina. La hembra y el macho, ¿no? The 3.3-kilometer trek ended at the banks of the forest's famous hot river Rio Caliente. A total of 877 birds of 76 different species were counted by 50 volunteers, including 5-year-old Bogart Gomez.